Talakad tao po makyabe kin dalita pamuklat. Amen. Asya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya ka antimurin. maya payabak kay kay po, Maya payabak po mo. Aldo, kay bat na ning kay katamong pesta, gamitan taniman po ngayon liturya ng apong San Jose. Kaya masanting niya po yung picture na, matuwa. Huling iyang kaya katangkap paniwalan nito, naman talagang ganap amatwa niyang miyasawa na ng Indong Birhen Maria. Pero mas matwaya kesa kang Indong Birhen. At batang ini nga bebeng matampang ganap kanitin kapag masusyan, aminan talapad pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran tapaming lunos na kapatawaran ng Diyos. Kami tuburan, ban pakayapan mula, ring parti kasalang CCC, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang dinatang, bamulang ausan sumisi, ring makasalanan, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ikang mamilatan, wananing ipa, ba na kaming patawaran, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ing Diyos, sa mayupayang totoo, pakaluluhan na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, King Bie, alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Ginong Diyos, King alanganga mong kabyasnan ang ponlugod, pinili may San Jose, maging esposo ning Juana Maria, induning anak mo, akamtan mi sana, ing kasaupan ding panalangin na King Banwa. At tamasan mi naman, ing kalingapan na ketiyato. Itiyadon mi keko, Diyos, King kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, King kameto nga ning Banal Espiritu, manggaman, King alanganga. Amen. Magkirandam tao po, King Armano ng Ginoo. Pamamasang ibot, King kadwa ng librong Samuel. Karing Aldoreto, ing amano ning Ginoo, miras kang natan. Munta ka king talasuyo kong idabid, at potang miras na ing aldomo, at panwana ka kambeda ring pipumpunan mo. Palto kong metong apalipi mo, metong apekasuli ning katawan mo, at gawang keng matatag, ing kayarian na. Ya ing mipataling metong abale, para king lagyo ko, at papanatilyang keng matatag, ing trono na, kapilan man. Maging metong kong tatakaya, at maging metong yang penganak ko, ing lahi at ing kekang pamagari mo,
manatiling matatag kapilanman, king arapan ko. Ating trono mo, manatili ang matatag, alang kapupusan. Ama nuning Ginoo, Salamat kin Diyos. ing anak ng David, miyaya kapilanman. Ing anak ng David, miya kapilanman. Idalit ko kapilanman, o Ginoo, ing matibe lugod mo. Ipamalita ko karing sablang dayi, ing katapatan mo. Ipasyag kong mitmong katiyakan, o alanganga, king lugod mo lelangan me ing banwa. Dapot ing katapatan mo, may git ang matibe, kesa kaniti. Ing anak ng David, miya kapilanman. Ginawa kaming metong akasunduan, ikaming adwaning pinili ko. Simpa ko kan David, aalipan ko. Papanatilyan kaya kapilanman ing kaya kang lahi. At itatagdakang metong atrono, amiral karing sablang dayi. Ing anak ng David, miya kapilanman. Nga nang mawus ka na ko, ika ing kanakong igpa. O Diyos, ika ing bundok, ako taning kaligtasan ko. Inlugod ko kaya papanatilyang kong alang likat, ating kasunduan mi, mandatilaya. Ing anak ng David, miya kapilanman. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Alleluia, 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 Kanuan daring makatuknang king pibale-bale mo, daralit king kapurian mo, malapit karing altar mo. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa, king may pabalita, pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Jacob, yapin ni tata ng Jose, asawa ng Maria. Kang Maria yami bait, Jesus, amayaos Kristo. Ngayon yung tikeni, pangapalyaring pangabait ng Heso Kristo. Maryang imana, makatanguneng makiasawa kang Jose. Dapat bayri ko ang miyabe, lintoyang milam nanay Maria, king upaya ning banal espiritu. Jose asawa na pablasang tao yang banal at eneboring misalbag kamarinayan king harapan ding tao. Inari na king lubna, ing kawanyanan niya mong lihim. Ikwana na ngayari king lubna, ing daptana iti, inyang ing anghel ng Ginoo, pepakit siya kaya, king meto nga paninap at ngana. Jose, anak ng David, katatakot tanggap kang Maria, anti mo ang asawa mo. Uling inganak adralana king atsyana, pengagliya king upaya ning banal na espiritu. Ibait ning meto nga anak lalaki, at ika palagwan meng Jesus. Pablasang hing mangabos, karing kabalen na, karing kasalanan da. Inyang migising i Jose, ti paranay tang inutos na kaya ning angel ning Ginoo. Tinggap ampo ninuli na king balena, ing asawa na. Ing may pabalita ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pa, abak pa si Bay kaya kaingan po. Babali ba namin ni pang first day
ing kaya katamong pamitipon-tipon, para ka rin kaya katamong activities, spirit activities, para kaniting dalo balen. At makapadurot ko po kining karening karelang larawan, Santa Monica, siyempre Santo Cristo del Perdon, Virgen de los Remedios, San Jose. Ita mo kaya kapilang tamigabe kini, monumento ng San Jonathan, San Gregorio, abe kini. Pero bali po yung meto nga katoliko nung atintang paninasan, iya piningita mo nga miyabe tamo ka rin sablang santo, mibilang tamo ka rin banal, king banwa. Bisamat, naman siguro ambisyonan, pero yang dapat maging puntiryana ng meto nga Kristiyano, ng meto nga katoliko. Nanapin ni nga pong Ginoo, be perfect as your heavenly Father is perfect. Kaya nga di mga kaut nga na, be merciful just as your heavenly Father is merciful. Perfection, ang pong being merciful, ila rin nga manong lalarawan king kabanalan. Kasi patse perfecto ka, burin sabi na lakang kakulangan. Buo, ganap, kompleto. Ating metong ng patanlalawin tamong katangin ng metong taong banal, itang kayang pa maging mapaglunos. Anya, dapat sanapin po na may bilang tamo, datang ingaldo, karing sablang santo at santa. At atsula po rin siyempre, dakal tamo larawan keng pisamban, talalala ko, uling den paganakaring ingbiedo, ingdelanan da king bie. At kanitipin po yun, mumusandiling makafocus tamo kaniting dalaw balen, buri tayang pibulayan ng biyan ng San Jose. Sabi rapin po yung dalaw balen, dalaw na yung banal na pamilya. O nanging kakita mong palaging larawan ng banal na pamilya, anak niya pa Jesus. Ito pong buri kong larawan, itang tatayiran ding anak kay Jesus, ding miyasawa, anak niya pa. Anong kini po, banal na pamilya, sinulong no king edad. O ini, pati nga pong Ginoo yung image sa gamitan tamin ng makapako king krus, itang taloktok, ning kayang sukat gawan kete king yato, ing pamamintuna king kaburyaning ibpana. At ining pamagdaon kimbiyana para king kaligtasan tangan. Pangayat boosting kasalanan. Nya ini po yung focus ng ini, kaning banal na pamilya, San Jose. Lalo na po Pope Francis dineklara na banwang ini bilang Year of Saint Joseph. At ulit po, minsan sabi ko na, nuntok yan kay isip Pope Francis, huling pandemya tamo. Kasi yung metong nang meging obrang San Jose, yapin pinrotektahan ng kayang pamilya. In protection. Tari po yung kakakita mong gagawa ng San Jose yan, King Santa Iglesia, the protector of the church. At kaniting pandemya, iyang kaya katang lalapitan, bang yung munye protection kaya katamo. Mo king kamatayan king COVID, nun king kasiran ng kaya katang kaladua. Huling nganapin po alimaming mortal death, yung pitatakutan tamo nitang spiritual death. At bisang uli na ng COVID, masira yung pangatao tamo, masira yung panlalawe tamo king diye, masira ya, malasaking panga-Kristiyano tamo, panga-Katoliko tamo. Kita pong mumunandarandamang king baryo kene, San Jose Matulid, metong kung kitang, kaya pala kunding San Jose Matulid din nga ako.
Kanya muna ken dalanan. O chen eneman matulid nga ako. Balok to chen dalan nga ako. At pelagwan ding San Jose matulid din eh. Kaya isip-isip ko, kabolangan ko nga ako. Aliwa naman yung lugar yung tutukuyan ng San Jose matulid. Aliwa naman yung lugar na matulid yung lugar yun. Noon yung ugali ng Nining Santo San Jose. Nung mamili kang metong amano bang ilarawan ng pangataw na o ining metong pwedeng sapat bang katalawin menong ninuya. At iniyapin ng metong yang taong matulid. Niya pelagwan ding San Jose matulid. Matulid, straight. Kota pundaran tamantala rin taong nga na. Ay among yung taong yan, straight siya. Burit sabihin ay kurap. Straight siya, burit sabihin ay gawang kalokwan. Eman loko. Eman ninlang. Tapat siya. Pining matulid dyan eh. Hagyang nga nang malyari, tabili king pamaging mayap na. May hasuhol. At kinipin pong binasa tamo ngayon eh, o yan yung akit tamo. Ining ugali na ngayon Jose. Yung pamaging matulid na. Huling kining kaya katang ebanghelyo ngayon eh, anyang makatakda ng magpakasal ng Indong Birhen, miras kaya, kingin pa kasalan, ilapan may kasal, mabuktot na. Anya may nandama niya Jose. May nasakit siya. Kaniti. Siguro, atineng, ito ilang nga doon, atinong nanamang karelang plano king biye. Atinong pangarap. Lalo na iya. Atinong pangarap. King meto nga pamilya na. Kabira-bira, dintang king balita, ing mabuktot si Birhen Maria. Nanong gawa na. Potang kay kasi, patse makanyan, patse panasakit da katamo, dahil aliwang tao, ing metong agad agagawa tamo, itang bala mo, etami pakali, hanggang eta makapagiganti. Nung pinasakit da ko lub, kailangan panasakitan ko la naman lub. Pamakarine ko la, panyalbag ko la, kabulukan. Itang bala mo, patse gawa mo ito, may pasno ka, may daton na ka, may raton na ka. Makantay ito, niya kayo pong panahon na ini, takalareng makanya nagagawang skandal eh. Walang bisa lang mablas. Bala mo, kitang makantang paralan, miraton na lo. Kitang makantang paralan, itang maging patas na, karela. Anya yung gawan da, panyiran dala rin yung panyalbag do kabulukan ng pong kamarinayan. Dating may kapanasakit karela. At nanumang mga tsura nga mano, banglang makaganti. Panagkas, insulto, pamanyira. Pero kini pong katang ebanghelyo ngayon eh, o ini San Jose, the silent man. Hinginisip na, baka nita niya, misalbag Marina y Maria, biro mo, ingat yung pakingisip na makananin protektahan. Ining umena nga asawa. Naalala ni naman makabalo. Alani naman makabalugbog kaning milyari kaya. Bakit ta, masiray Maria. Lalo na karing Hudyo, yung atin kaparusan, karet ang bubuktot, ay pakasal. Pamaronggan dala hanggang matela. Balam po kiniking Arabia, makanyan eh. Patse, may buktot siyang babae, kasal. Tabtabando yata batal ngayon ka rin. Kaya king isumiyabe lang kasal, tabtabando batal. At makanyanyit muna man ini. King panahon na nga pong Ginoo, detang mabubuktot, ay kasal. O ini, death penalty.
Pamarong ganda ng bato hanggang matela. Anyalawin tayo sa Jose kinin eh. Nya in pamaglarawan da kaya, pamaglarawan ang Mateo, metong yang taong matulid, straight. May baluktot ketang kaya pa na. Inisip na bang, siguro na nung uling mabuktot siya, baka inisip ng Jose natin niyang aliwang kaburi Maria. Pero makanyan man, nung at niyang kaburi, makasadyayang manahimik at lumele para king saya at tula ng Maria. At kinipin po na angkop na angkop itang kanta ng kaya. Itang kanta ng Imelda Papin. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Ako niya tabalo kanta. Na itang kung liligaya ka sa piling ng iba. So ini po'y Jose. Iyang burita mong tularan. Kining makantine ng ugali. Huling king panahon po ngayon itang Pilipino, masyado tang mapalibuntok. At mga pakyapos sana kay mga tsurang pamagsalita at pamanagkas. Patsya pa na sakit da katamo. Sigurado, mitadtaran niya keng palmuram pong insulto, ing may kapanasakit kaya katamo. Masisira ya, ing panga-Kristiyano tamo. Mabuburay Kristo, keng itsura tamo. Magkay tamo. Beast mode nga na. Itang beast mode. At kaniti pong krusada, niya siguro yan, San Jose, yung lalantad na kini, darlata mo king krusada ngayon banga na manging malalyari kaya katamo, manasakit, mga bayat, makalungkot, makainalog. Kalupan ng San Jose, delana na naman yan. Yung makakalungkot, makasakit loob, makaina, makapangalambot. Pero makanyan man, di na nakatangalimbawang na naman yung pagdala ng tamo. Agyo tamong panatilyan yung katuliran, kayapan, king diya tamo. Kanili po nga pamagbisita da, potang lakon da katamo, dating banal na pamilya. Nung ating ugali sanang manatili kaya katamo. At lakwa ng San Jose, king balang metong kaya katamo. Yang ugali nang yan. Maging matulid tamo. Ing kanong Pilipinas, mani muna na king korupsyon, mani muna na king kalokwan, pandemic na, gagawa la pa yata rin kaya katang manungkulan. Pangadita mo, kapamilatan ng San Jose, sana makintalin puso da, at hamunan ni sarili da, iting makatakda at ustong panahon, bangipal toda, ing tunes kasuywan, ing paibabo ding katuliran, kayapan, king karelang pamangasiwa, king katangbalen. At ita naman po, ang kay kasi, itang Pilipino, korapta mo naman misip eh. Pota mong eleksyon, sasamantalanan na rin din tatagal, manyad lang ang left and right. Pati pagdebuda rin anak da, panyad da. Pati paninom da. Boss, emperador naman dyan. Meging baluktot niya naman, baluktot na naman misip. Niya po tangkay, para masalanan tala rin, leaders tamo, na korapta, pero itamo mismo, korapta mo. Papasuhol tamo, at manyuhol tamo. Hello, ini po San Jose. Sakto-sakto, kaya buong Pampanga, dudurot siya ngayon.
kaniting dalo balen. At manano sana, ining dalana, karisablang kapampangan, ing ugaling maging matulid, mayap, na maning masakit, mabayat, malungkot, makapanandaman, na kikatamong pagdalanan. Amen. Ini po kaya katalang yatad, king hapong Ginoo, ring sablang kayadwanan tamo, itamong sablang dili na ng maya palimbawang San Jose. King balang pinandit, king balang panalangin na kikatang anyaran, impakibat tamo, Ginoo, oy paming malugod, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo po. Ipapakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king tetagan, adwan mi ing sika ng lub, manaral king katuliran at katutuan, para king banal akapulunganing Diyos, king meto ketawan, para kaniti manalangin tamo. Ipapakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king pamanibangan, adwan mi ing matulid, at tutong kasuywan karing malda, para karing sablang mamahala king gobyerno, para kaniti manalangin tamo. Ipapakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king katuliran, adwan mi ing ustisya, para karing alang obra, ring magobrang emisaswelduan ustu, at emiririnan karampatan a benepisyo, para kaniti manalangin tamo. Ipapakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king kapibabatan, adwan mi ding puso mi, panelang makasadyang gawa king pawobraning Diyos kaya kami, para kaniti manalangin tamo. Ipapakiramdaman mo kami. Kambe ng San Jose, amit mo king katapatan, adwan mi ing pakaluluning Diyos, para karing sablang magingalu, ampon para karing linog na, king kapainawaning Diyos, lalo na retang miyawa king COVID-19, para kaniti manalangin tamo. Ipapakiramdaman mo kami. Ngini po adwan tamin sarilitang kapagnasan. Ginoo, ikami sana ngumenang midaon kaniting sakripisyo ng kapurian, sa upanda kami sana ring panalangin ng San Jose, banagampanan ming misyon, apikatiwala mo kay kami, huling pinibala ming anak mong bugtong, king makaipanang kalingapan, ketiking yato, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito po makasadyang mag-offer, magpilata na po kinibutan. Kamingan kamilyan, ingket kami,
paligayan ay ini kamo ginuing paligayan sa kamingang ipangalan diin ke kami ng kabiyayan ibukod mo paninasan kikarasangang katulang pinapening katawan mo anak ning medaya mo ay naing kitang balayan ay ni kamo ginuing paligayan ay ni kamo ginuing paligayan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karenggamat mo, king kapurit ikaligaya ning kiyen lagyo, king kaya kataming kasaplala at ning mabilog na Santa Iglesia. Ginoo, ikami sanang umenang midaon, kaniting sakripisyo ning kapurian, sa upanda kami sana ring panalangin ng San Jose, banagampanan ming misyon na pigkatiwala mo kaya kami. Huling penibala ming anak mong bugtong, king makaipanang kalingapan kaya tiking yato. Iti nga doon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimorin, yat nayo rin puso yu. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man o Diyos, malugod ampong maganaka, at ing paligayan, parangalan ampong ibansag da kang mitmong kapuryan, kaniting kapag masusyan kang San Jose. Ang pataw yang banal, abi niya mong maging esposo ning Nuana Virgen Maria, ay ning Diyos, iyaing tapat ampon matalinong talasuyo, apinibalan mo king pamilya mo, ban maging ibang tala tuking manluwalo king bugto mong anak. Ami pangagdi king upayan ng Banal Espiritu, Yesu Kristo ang ginumi. Para kaya ring angel ang pong kanghel, ading sablang koro ning banwa, pag masusyan ding ligaya mo, miyug nila king metong mong tula, busan mong miyagom la, ring siwala mi karing karela, mapakumbabang daralit king kapurian kaya ka. Banal, banal ing Ginoo, Diyos sa mayupayan. Itnuyay banwa, itnuyay yato, king kekang higayan.
Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, lulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pasalamat siya keka. Pira sined binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis yung kana kong daya, ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa mi patawaran daring kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at paman niya binang may biyening anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapi ning biyeting kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban beganap yakilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman di kapatad ming pepainawan at maninahing sabling miye, dahil talasuye mong, diamong Elmer, Marcelino at Marius. Ading alaw pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ning Diyos, kambe ng San Jose, akayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panabun, puriyandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tuto, kaguming banal Espiritu, pupuriyandak at parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuging ang mga talapangabos at mibog yung balanan turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Kami
Igapos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi, bang king kasapanin kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, king maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babihe ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ang labil ming kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ti po may kakapatad, masya tamang ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaya nga. Cordero ni Diyos, aminarako, kasalanan niyato. Pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, aminarako, kasalanan niyato. Pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, aminarako, kasalanan niyato. Ibigay mo kay kami, ikapayapan. Ibigay mo kay kami, ikapayapan. Ibigay mo ikapayapan. Ibigay mo kay kami, ikapayapan. Ibigay mo ikapayapan. Yung Cordero ng Diyos, imiralako king kasalanan ng yato, non tamang mayaos king apunan ng Cordero. Ginoo, e kumatampan tanggap kaya ka, dapat iagkas mi nga mano mo, at kumayap na ako.
Siklod, tamo po. Panalangin kang San Jose, itangan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Juan a Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibalane ing anak na bugtong. Kaya ka in Maria, binili na ing kapanaligana. Kambye mo i Kristo, ni katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, apong sika ng pilbluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, apong mapagmalasakit tay pami, lalapit kami kaya ko, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi kaya ko ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal ang kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ko, ing baligdan mo kaming mipmunlugod at iyat-yat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mititukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling di sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayahong nabiye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahap kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, migkabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayin lub at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na indunin Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi kaya ko, king kagulanan mi. Nude bagpus mo kami ikabos kay sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita ng Cassia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami.
Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, kaniting kapigaganakan, kang nuwan na San Jose, ipanwalo mesa ng alang tuknang at malugod mong papanatilyan ing kalam mo, king kabilugan na banal na kapulungan mo. Ang masayang magmasusi, ngening biryan meng mesese, misan pa, king pamangan ay nampang mo, kaya kaniting altar. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. idukuyo la rin buntok at manigapu king bendisyon ng Diyos. Ing Diyos, aligayang pontulara ding sablang banal, bendisyonan na kayong alang kapupusan, iking sablang biryanang magmasusi, kaniting kayaldawan. Amen. Milisya kay sana king sablang panganib, king kapamilataning panalangin daring banal, at mabiyasa kay sanang mibiyebye king kabanalan, king kapamilataning alimbawara, ba kayong mayakit, babye kasiwan kapilan man, king Diyos, ampon karing para yung tao. Amen. At nung akamtan nyo na kamberangan, karimbanwa, ing tulang alang kapupusan, may pamatulan niya sana, ing banal na kapulungan, ngining baluna, king ding anak na, makayagumla karing anghel, ampong banal, king alanganggang kapayapan. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos, ang mayupayang tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. niyari ng kakatang kapag masusyan, may tanangining tularan tayo San Jose, king biya matulid at mayap. Salamat, King Diyos. Dahil po salamat at maya poras kay kaingan. Magandang araw. Maraming salamat po. Thank you. May samot saya, ang lungkot. Yung ka na ako pinandaman, masaya ako kasi siyempre anyang paratang lagit ang main gate na ning kay. Hindi na di ba ako pakiramdam niya, isang kanyaman na pakiramdam yung dalawa nakatamo ning kakatang malapatrona. Tabi ng Santo Cristo del Puerto ng Popay San Jose. Pinandaman king malapit siya nga pong gino. Kaya maraming nga pong ginuyang may masyal, may misita mismo kaya ng parokya. Pero malungkot kasi
Balo ko dapat, dati marakal na tao, darang sasalubong. Pero pagkalungkutan kong din, marakal ka rin kapatid, parishioners kaya ni King Balen, Mexico, pwedeng makapunta o din ang sitwasyon tamo. Siyempre, mumuna nirita rin spiritual activities na umpisa niya palagi kitang misa, itang habak, 6:30. Pero bahit ating rosaryo, kaya ba natin nangaliwang gewang programa din yung kana akong SOCCOM, keng formation, itang mga 3 ating Divine Mercy. Kaya ba't pupusan niya itamong gapanapon na itang rosaryo ang po pa yung orasyon. Ita puro live stream. Itamong open door, itamong misa. Kaya ba't nanita, o limping mimingat tamong ang kaniting COVID, nyama kanya ning kaya ba't naning misa, mag-close door kami at puro na lang live stream ding activities. Pero yan naman ang isipan ko ita, yung pabakalan niya yung dapat yung birhen, king lamak. At balo ko, ngayon niliwang klaseng contribution yung bagdareng parokya para yata karatang scholars. Pero kami ngayon, kaya nga ba nga yung dalo balen, karamihan naman bubuklating programa mi para kareng kalulo. Lalons mi yung Paris Social Action Center. At umpisan niya mo ketang pamamye food coupons, karetang pilinan ming poorest of the poor. Oling marakala rin kalulo, naman na sopan nga. Mili kami mong mapilan. At then, sustainable program. Muna yung parokya, kaya ba't man tong kaming mag-adapt a pamilya, karetang kalulong pamilya. At mga diko, King South ng Malabirhen, San Jose, sana nating mag-volunteer ka rin makuwalta kini para mag-adapt lang neto nga kalulong pamilya. Kasi itang milyari kitang ilabas ang community pantry, higit kayong masanting pero kini kasi balo mi naman ditang kalulo So mas mimisip kami. Irekta mo na lakar itang kalulo yung kasaw. Kesa kitang kapagpilan la pa, pata magkosta pang kalat na ng COVID. So iting kaya kami na mga sasabi kay ning pamandalo ng Birhen, ng parokya. Sana hinalo ko pa rin yung ekspresyon ng kaya kasal pantayanan. Agyang alanitan dati, pero pwede namang manaliwa yung ekspresyon tamo king lugod ta king hapong Ginoo, debosyon tamo king Birhen. At tinipin through ngayon marakal through live streaming. At bala mo yung Birhen ngayon nga tsuyakin tuturuan na nakatamong manatili tamo kareng baleta mo. Paingatan nakatamo. Bala mo tuturuan na nakatamo manatili tamo king bale. Pero kareng pibale-baleta mo, dalawan nakatamo. Ini po yung kaya kayong talasuyo, yung kura paroko, ng parokya ng Santa Monica, kiniking Balen, Mexico, Pampanga, among Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. Dakal pong salamat kaya kayo. Ngini pong banwang 2021, pagmasusyendaya, ing kalimangdala na banwang anibersaryo ng panyatang ng Kristyanismo kimbansa tamo. Mitalagaya naman ng banwang iti, ang damong Year of Missio Agentes, banwa ng misyon karing bansa kambenin temang Gifted to Give. Ang damong daki ng Arkidiocese tamo, karing kapagmasusya ng bansa, mikadalo balenyeng Cruzada de Penitencia y Caridad, ning Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon y Caridad. Itim pamandalo, babiyayang sikanan king kekatamo kasal pantayanan at manyaw siya, ban sumisi karing kekatamo kasalanan. At rin, agata nakatamo ban magmasabal kimbalang metong, lalo na karing pakakalulo, kapamilatanin pamamiye lamang. Kabang mitutula tamo king regalo ning kasal pantayanan, aminana tamo ang timong bansa. Malano na sanang yung kasalpantayanan tamo, yung maging lamak tamo para karing makibalo king lugod na ng Diyos,
at ning induna. Kaniting alang kasiguraduan a panaunan ng pandemya, itamong bininyagan, pakukumbira mong lalong dinan pansin, impamamye lamak, lugod at masabal, kimbalang metong, lalo na karing masakit, ampo karing pakakalulo. Iting banwa, tegulaling niya mo naman, ni kakatang Papa Francisco, at imong banwa ng San Jose. At ban lumalam, impamangilalata mo, kaya at imong talaingat nin talapangabos, at ang indong birhen, miyabiya naman ng larawana, ganiting dalo balen. Tagulaling tamo kaya yung kakatamang misyon. Ban, numakanano ng inantabayanan, ing panala familia, makanyanya mo naman ang tabayanan ng banal na kapulungan, king pamamintuna, king kaburyana ng Diyos. Nasami po, king iting dalo balen, maging metong iya, karing pakibat ding talasalpantayang kapampangan, king awis ng pamagmisyon. Maging pamipalto na ng tula ng metong a Kristiyano, at pamikatagon, ban apakit at iparamdaming lugod at pakalulo na ng Diyos, karimpe ka mangailangan kay katamo. Dapat uling atyuta mo pa king panaunan ng pandemya at in COVID-19 at miyalo ang variants na, mikakalat pa, pakisabi mi pong mayap king tukyantala ring health protocols apong guidelines para king kaligtasan na ring sabla. Muna, alapong prosesyon na maganap king panyatang, pamaglako at kilub ning pamanatili da karing balen. Alita mo rin magmungkahi, impamitipon king dalan orap bale, bansaganan laring larawan, ding larawan taglus laking kilub ning pisamban. Kadua, iwasan tamo po ing mamapis ka ring larawan. Uling iti malyarya naman maging sangkan, king pangakalat na ning virus. Malyari tamong duko, ang timontandaan ing pamamugi at panalangin tamo. Katlo, pakisami mo po karing makatwa, amigit 65 years old, at karing anak alapang 15 years old edad. Antimurin, karetang ating kapanandaman at ding mabuktot, king banatili lapamo karing pibale-balera. Malyari lang tuki, karing kapag masusyan, kapamilata na po ning live streaming. Kapat, tukyan la po ring pagawada ring mamuntukan tamo king gobyerno, lalo na yung pamanyulod face masks, ampong face shields, social distancing, contact tracing, panay pa mag-sanitize karing gamat at yung pa mag-disinfect karing kakatamong pisamban. Ituring ipo iti ang timong pa magmasabal emo karing sarili tamo, nune pati na karing aliwa. Tukyan tala po sanang miyamasamas na iting protocols para king kaligtasan tamo at ding aliwa kaniting mikakalat a sakit. At hanggapan niya po, bendisyon na ng apong Ginoo, igpa, ampoy nga anak, ampoy Espiritu Santo. Dakal po salamat, itipuin kaya kayong talasuyo, Florentino G. Lavarias, Arsobispo na po ni San Fernando. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik, iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala, tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw po'n makikilala,
Putikin man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, O Diyos, alang sukat king pakalulo, king kamamilatan na rin panalangin ng Nuana Virgen Maria, induming mapamakalulo, pagkala mo ing akilala mi, ing malugod mong ganakang kitiking sulip, iti adon bigay ka o Diyos, king kamamilatan ni Yesu Cristo ng anak mo, ang mayibye, ang pangmagaring kambe mo, king kami atunganing banal Espiritu, magaman king alangan ka. ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putikin man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapasa akin. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke din naman, ikaw ay naghahanap buhay. Tulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala sa taong